ҫутӑ пурнӑҫра Сире телей ыр Турӑ патӑр. Ҫак ырӑ ҫутӑ пурнӑҫра Сире телей ыр Турӑ патӑр. Тулли курка алра выля, Тӑван чунтан савах сана. Эйр юлташ парсан малла, Кӗле пуҫлар каҫен куна. Тулли курка алра выля, Тӑван чунтан савах сана. Эйр юлташ парсан малла, Кӗле пуҫлар каҫен куна. Тӑвансем ҫунатсем, сире сӑмса курка ҫӗклет. Телейлӗ ырӑ ҫут кунсем, ҫак юрӑра сире сунар. Телейлӗ ырӑ ҫут кунсем, ҫак юрӑра сире сунар. Тулли курка алра выля, тӑван чунтан савах сана. Эйр юлташ парсам малла, пӗрле пуҫлар каҫен куна. Тулли курка алра выля, тӑван чунтан савах сана. Эйр юлташ парсам малла, пӗрле пуҫлар каҫен куна. Ырӑ хисеплӗ ял-йышсем, ырӑ каҫ пирӗн Василий Егорович уяв каҫне хисеплеме пирӗнпе пӗрле савӑнма килнӗ хӑнасем. Мӗн калас пулать, чӑнах та пирӗн кӗҫӗрхи шӑкальсемшӗн питӗ пысӑк уяв. 95 ҫул тултаракан ҫынна эпир кӗҫӗрхи каҫ чыслатпӑр. Паян Патӑрьелне кайнӑ та магазина кӗнӗ. Ну, пӑртак илмелли пурччӗ. Калап, вот ҫам пек япала кирлӗ, ҫам пек кирлӗ, мӗн валли кирлӗ-ха, мӗн тӑвать-ха тет. Вот пӗри тӑхӑрвунпиллӗк ҫул тутарать тет. Не может быть, тет. Пӗр пек ҫамрӑк кӑна хӗрача не может быть, тет. Значит, тӑхӑрвунпиллӗк ҫул даже шухӑшласа илме питӗ кансӗр. Вӑл уже 100 ҫул почти пулать. Ҫавӑнпа мӗн калас килет. Ваҫли Егорович, эпир сирӗнпе чӑнах мухтанатпӑр. Ҫынна хисеплеме пулать. Ну, ҫынна хисеплеме пулать, пӗр енчен хисеплеме пулать. Ҫынна хисеплеме пулать, тепӗр енчен хисеплеме пулать. Но ҫынна пӗтӗм енчен хисеплеме ун пеккисемсем, мӗнле калас, пин ҫын ҫинче, темиҫе пин ҫинче пӗр ҫын пулма пултараҫҫӗ. Вот ҫав пек ҫынсем шутне сире кӗртетӗп. Но эп сирӗнпе тата мухтанатӑп. Эп хама мӗнле чыс тесе шутлатӑп, что эп сирӗнпе пӗр хушаматлӑ. Вӑл хӑй чего-то стоит. Яковлев хушамат пулсан, хӑш-пӗр чухне тата Васильев, понимаешь, маншӑн каласа, вот сана юртӑн, если пуҫупа шутлаха те, вӑл теп ҫавӑн чухлӗ ҫулта, теп ҫавӑн чухлӗ ҫулта пулма пултарать-и? Оказывается, нумайтарах пулать иккен, вот мана одна фамилия, но теперь унпа мухтанатӑп, чӑнах та, что эп ун хушаматне ҫавӑн пек пӗр хушаматлӑ пулма пултаратӑп. Ну, кӗскен калас пулсан, мӗн калас пулать те. Ну, эп хама тоже ҫамрӑк ҫынах тесе шутланмастӑп, но алли ытла касни те вӑл ҫамрӑк тесен каламалла мар, но ҫур ӗмӗр урлӑ каснӑ. Ҫавӑнпа та Ваҫли Ача хам ачаранпа ачаранпа, ну, действительно, пӗрремӗш класа кайнӑ чухне эпир Василий Егорович пӗрремӗш класра вӗренекен атьсемпе параллельно вӗренеттӗмччӗ. Пире Татьяна Николаевна вӗрентетчӗ, но тепӗр параллельный классене как раз Василий Егорович вӗрентнӗ. Ну, ҫавӑнпа эпӗ ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп, хамӑрпа пӗр ҫулти арсемпе мӗнлерех вӗсене вӗрентнине каярах патӗнче ҫырчӗ эпир. Тата ӗнтӗ вӑл ҫак школта ӗнтӗ Ваҫли вӑл начальник классене кӑна вӗрентни вӑл хӑй пӗрре. Ну, уже кунта аса илчӗҫ ҫынсем. Вӑл хӑех музыкант, хӑех юрӑҫ, хӑех сӑвӑҫ, хӑех фотограф. Ӑна Ваҫли Гоша каярах пӑртак ӳссен ӗнтӗ, пӑртак ӳссен. Мӗнле пӗлме пуҫланӑ? Фотографинчен. Ун чухне же фотографсем вӗсем пулман, прочь пулман темелле, вӗсем штукпа пулнӑ, штукпа пулнӑ. Вот ҫавӑн чухне ӗнтӗ хӑвӑн сӑнна кӑларас тесен, хӑвӑн сӑнна ӳкерттерсе илмеллӗхе хӑварас тесен, это единственный ҫын пирӗншӗн пулнӑ вӑл вӑл Василий Егорович. Вот ун патне кайнӑ, черет тӑнӑ, кунта ларакан ҫынсем ҫамрӑккисем ӑна ӗнтӗ чухлама ҫулланмаҫҫӗ, ӑна пӗлетӗп, мӗншӗн тесен халӗ общедоступно это, мӗн ӗнтӗ вӑл ҫак фотографи тӑвасси. Ун чухне чӑнах та ӑна эпир эрнешер кӗтнӗ, что Василий Гош патне лексе сӑн ӳкерттерме. И каран хӑвӑн сӑнна илсен те вот ӑҫта та пулсан альбом умне хума. Вот тӗрленӗ. Унтан ак концертсем пулатчӗҫ. Ну, совет самани тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл самана ним енчен те хурламастӑп. Ма хурламастӑп? Ун чухне пурте пулнӑ. Ну, пурнӑҫ ҫитсе кайман пуль. Ну, пурнӑҫ ӗнтӗ, пурнӑҫ шайӗ. Ну, же, хатсене пӗр пурӑннӑ пулсан, может, эпир тата 100 хут лайӑхрах пурӑнаттӑмӑр теп калаймастӑп. Это целое событие, целое поколение, ӑна политикӑна ун пек ӑна хаклама ҫук, ӑна ӑна пирӗн хыҫҫӑн килнӗ. Тепӗр 100 ҫултан, 200 ҫулта хаклама пултарать. Вот ҫав самана ҫавӑн пек пулнӑ, ҫав самана пулман пулсан ҫавӑн пек пулма пултарать тет. Но эп ҫавӑнпа калатӑп. Вӑхӑтра это октябренксем пулнӑ, пионерсем пулнӑ, комсомолец пулнӑ, это партийный пулнӑ, малтан ҫамрӑк-ҫамрӑк. Вӑл же это патшалӑх идеологи те пулнӑ. Патшалӑх идеологи. Это все-таки патшалӑх, что Совет Союзӗ пур. Совет Союзӗ пек пысӑк территориллӗ патшалӑх ҫук. Их совет халӑхӗ пек Мӗнле калас, пурне те тума пултаракан, пурне те ҫӗнтерейнӗ. Ак Аслӑ вӑрҫӑ кӑҫалхи ҫул эпир 65 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Вӑл же пирӗн асаттесен, кукаҫисен тата вӗсенчен аслисен, вот вӗсем ҫӗнтернӗ ҫитӗнӳ. Вот ҫав пек ҫынсем хушшинче ӗнтӗ как раз пирӗн Василий Егорович кунта пӑртак пӑртак кӑтартрӑм-ха на слайдне, но эпир ӑна ятарласа хатӗрленӗ, сейчас эпир ӑна комментарипе пӑртак кӑтартса пыратпӑр. А то хӑш-пӗрисем палламарӗҫ те, хӑшӗ унта Василий Егорович, хӑшӗ ытти ун мӗнӗсем тус-юлташӗсем, вот сейчас вот как раз Василий Егорович ҫав ҫынсем шутӗнчен пӗри. Пире нимӗҫ фашистсене ӗнтӗ ҫапса салатса вот ҫавӑн пек ӗнтӗ хальхи эпир паянхи пурнӑҫра ҫуралма пултарнӑ, эпир паянхи пурнӑҫра ҫакӑн пек клуба пухӑнма пултаратпӑр, и ҫакӑн пек эпир пӗтӗм халӑхпа ҫакӑн пек уявсем тума пултарнӑ ҫынсенчен пӗри. Вот Василий Егорович, тав сӑмахӗ. Эп 20 ҫула яхӑн ҫакӑнта ӗнтӗ ялта пуҫлӑх почти 20 ҫула ялта 91-мӗш ҫулта мана суйларӗҫ. Вот эп уже хаклама пултарап. Кам мӗн территорине мӗнле уровеньте мӗн тума пултарнӑ, хӑйӗн ӗмӗнте мӗн тӑвайнӑ тата хӑйсен хыҫҫӑн мӗн хӑварма пултарнӑ. Вот именно питӗ лайӑх, наверное, 20 ҫул хушшинче персональ кашни ҫынна уже хакласа ӗнтӗ витӗр тухнӑ тесе калама пултарап. Вот Василий Егорович историне хӑвӑрпа нумай калаҫнӑ. Хӑвӑр эсӗ вӗрентнисене нумай итленӗ, эсӗ мӗнле те пулсан ӗмӗтленнисене пӗр 15 ҫулталлӑ эсӗ мӗнле ӗмӗтленнине, мӗн тӑвас тенисене те ман вӗсем паянхи кун та пуҫра. А эсӗ ӗмӗтленни пӗтсен чӑнах та хӑш-пӗрисем пурнӑҫланнӑ, но хӑш-пӗрисем чӑнах та ну, мӗн тӑвас тен, пурте пурнӑҫа кӗреймест, ӗмӗтпе, мӗнле калас, ӗмӗтпе пуякан нимсӗр туса унне чалать, вот эпир вот ун пекки те пулма пултарать. Василий Егорович, ырлӑх-сывлӑх сире. 100 ҫул кӑна тесе калаймастӑп эп. Турӑ ҫырни мӗн чухлӗ сире панӑ, Турӑ ҫырни мӗн чухлӗ панӑ. Вот сирӗн ҫул ӗмӗрӗ ҫав пек вӑрӑм пултӑр. Пире малалла та эсир хӑвӑрӑн сӑн-сипетӗпе аккунта куртӑмӑрах. Даже паян нумай, если честно каласан, 20 ҫул хушшинче Василий Егоровичӑн ҫамрӑк чухнехи фотисене ӗнер паян куртӑм. Эп даже курман та ҫав пек чипер каччӑ, ҫав пек чипер ҫын. Вот куртӑр, хӑвӑр куртӑр, ҫалайччӗ. Вот паянхи кунта вӑл 95 ҫын мӗле чалкӑна тӑрать стройный. Вӑл кӑтартать, что вӑл ӗмӗр пек вӑл хӑйне сирӗп тытнӑ. Эрехпе аппаланман, пирус туртса асапланман, ытти ҫӗре темӗскерсем ҫӳремен пулмалла, пӗлместӗп ҫалайка. Вот ҫапла Ваҫликӑр, эсир хӑвӑра тытма пӗлетӗр, вот эпир сиртен пример илмелле, сирӗн пек пулма тӑрӑшмалла. Ну, пирӗн енчен мӗн тӑваттӑм, Василий Егорович? Чӑнах та эпир сире Нӑрвашра ялӗн хисеплӗ гражданин ятне панӑ вӑхӑтӗнче ҫалать эсир паян пирӗн хисеплӗ гражданин. Ӑна икӗ хут, виҫӗ хут памаҫҫӗ ҫалать. Пирӗн ялӑн ӗнтӗ. Мӗнле хисеп хучӗсем вот сире кӗҫӗрхи каҫ хамӑр енчен хисеплесе Нӑрваш ял поселенийӗн администрацийӗн те Василий Егорович кунта вырӑсла ҫырнӑ, наверное, чӑвашла куҫаратӑп. Ҫав вӗрентӳ отраслӗн мӗнӗнчен вӗрентнӗ ҫӗрте нумай ҫул ӗҫленӗшӗн, ҫавӑн пекех хӑвӑрӑн атьсене Нӑрваш ялне, Чӑваш Республикине чӑн-чӑн хисеплеме пӗлекен атьсем ҫитӗнтернӗшӗн, мӗншӗн тесен Раиса Сарпекне чӑвашра кам пӗлмест? Пӗлмен ҫын пулсан унӑн намӑсӗ. Альбина Любимова ятне кам пӗлмест? Чӑваш радио корреспондент пирӗнпе калаҫать те Чӑваш радионе итлет-ха тет, интернетпе кунӗн-ҫӗрӗн пыратӑл пире. И ҫавӑнта нумай чухне Альбинӑн сӑввисенчен пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унӑн сӑввисем мӑнаҫлӑ, унӑн сӑввисем хӑпартлантарса пыраҫҫӗ. Вот ҫав сӑвӑсене каланӑ хыҫҫӑн, наверное, итлекен те нумайтарах пулать пуль. Вот ҫавпа сире тав сӑмахӗ ытти атьсем тесен нумай ачаллӑ ҫемье пӗтӗм ачана илес пулсан та сирӗн ачасем пурте тивӗҫлӗ. Что чӑн-чӑн сирӗн пек тата хӑвӑрӑн мӑшӑр пек ҫитӗннӗ. И ҫавӑн пекех эсӗр ҫак поэзинче тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, ҫавӑн пекех ялти обществӑллӑ ӗҫе хастарлӑ хутшӑннӑ, ӗмӗрӗпех хутшӑннӑ эсӗр паянхи кунта чӑнсен кунта совет, эсӗ мӗн ӗҫпе совет членӗсем ҫакна хисеплесе тата хӑвӑрӑн тӑхӑн пилӗк ҫул тултарнӑ май ҫакӑн пек Нӑрваш ял поселени хисепне хутне парса чыслас терӗмӗр. Тавтапуҫ. Хаклӑ Василий Егорович, хисеплӗ ӗҫсем. Парпалах Василий Егорович ҫинчен питӗ нумай калама пулать. Ҫӗрӗпе иртсе калаҫма пулать. Василий Егорович пирӗн вӑрҫине те тӳснӗ, вӑрҫӑ саманчӗ хыҫҫӑн йывӑртарах пурнӑҫне те курнӑ. И хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарнӑ пӗтӗмӗшпех ҫамрӑк поколенине вӗрентсе воспитани парасси. Паллах ӗнтӗ, пирӗн класс руководителӗ пулнӑ тепӗр ветеранӗ Андрей Гаврилович Якупов тетӗмӗр. Василий Егорович параллельный класра чыл пирӗн. Хоккей пек астӑватӑп эпӗ. Пире хӑш-та пӗр вӑхӑтра музыка вӗренттеретчӗ вӑл. Ҫав мандолина сассине питӗ кӑмӑла каятчӗ, саратчӗ вӑл. Дорогой Василий Егорович, сире сывлӑхӑр пултӑр. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр яланах. Пирӗн пӗр пример пулса тӑратӑр. Василий Егорович вӑл пире халь те ватӑлмасть. Сейчас хӑй пӗчӗк витри пур, капрон витри. Ҫавӑнпа панулмине тултарать те пирӗн вара пӗҫтерсе пырать. Мӗншӗн пирӗн вара пӗҫтерсе пырать-ха? Мӗншӗн тесен ҫак залта ман мӑшӑрӑм ларать класс панӑ. Вӗсен класс ертӳҫи пулнӑ. Класс ертӳҫи пулнӑ. Василий Коштавна, вот сире пирӗн ҫемьере Михайловсен ҫемйинче ҫакӑн пек картинка. Ватлӑха пӑхса киленсе ларма ҫутҫанталӑка. Эсир балкон та предлагать Ну, ну тогда дополнительно. Вот. Ага. Труд ял хуҫалӑх кооперативӗ тенкӗ Николай тетекне илнӗ, васене илмен, ваза ҫакӑн пек лартма. Тепӗр Василий Егорович, ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Яланах ҫав пек хаваслӑ та ҫамрӑк ҫӳресӗр. Пире савӑнтарса тӑрӑр. Тата пуҫ. Тавтапуҫ, халӗ ҫак пӗр тӑват-пилӗк минут Василий Егорович ҫине калармӑр, слайд тунӑ, но действительно эпир ӑна курмаллах ӗнтӗ. Василий Егорович Яковлев Белвакай ӑна халалласа ку тӗлӗнсе каймалла ӳкерчӗк, кам ӳкернине пӗлместӗп те кӑна. Кам ӳкернӗ кӑна? Игнатьев. Игнатьев маттур, тӗлӗнсе каймалла ӳкернӗ ку. Манӑн атте кӑна вӑл 80 ҫул тултарнӑ кун ӳкерни пек астӑватӑп. Ҫав чухне 15 ҫул каялла. Ку манӑн асатте ҫинчен ҫырни пулмалла малта. Егор Григорьевич Яковлев вӑл 1996 ҫулта Чӑваш Ассиринчи Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче ҫуралнӑ.